ሰላም እንዴት ናችሁ? ውድ የማይጌቲው አድማጭ ተመልካቾቻችን በድጋሚ እንኳን ወደ ቻናላችን በሰላም መጣችሁ። ዛሬም እንደተለመደው በክፍል 50 ሜዲካል ሰርጂካል COC ኤግዚት ኤግዛም ጥያቄና መልስ ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ። ሁሌም እንደምንላችሁ ለቻናላው አዲስ የሆናችሁ ቻናሉ ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ በማድረግ ሁልጊዜ የምንሰራቸው አስተማሪ ጤና መረጃና መዝናኛ ቪዲዮዎች እንዲደርሷችሁ ማድረግ ትችላላችሁ። ቀጥታ ወደ ዛሬ ወደ ተመረጠው ክፍል 50 ሜዲካል ሰርጂካል ጥያቄ መልስ ወስዳችኋለሁ። በድጋሚ መልካም ቆይታ። የመጀመሪያው በክፍል 50 ሜዲካል ሰርጂካል COC ጥያቄና መልስ ሚስተር ዘለንስኪ comes to health center with a serious health problem also። እንግዲህ ሚስተር ዘለንስኪ የሚባለው ወደ ጤና ድርጅታችን ማርሰው ሲሪየስ የሆነ health problem develop አድርጎ መጥቷል ማርሰው and when we observe and do physical examination ማርሰው ግዶ በመናይበት ሰዓትና physical examination በመንሰራበት ሰዓት you can find cough እንደዚሁ ሳል ይኖራል dyspnea wheezing and has history of hypertension. So what is the drug choice for bronchial asthma? እንግዲህ እነዚህ ሲምፕተሞች ካሉ ነው ካፍ ካለ dyspnea እና wheezing sound breathing ካለ these are the signs of bronchial asthma also. ስለዚህ bronchial asthma ከሆነ ለዚህ bronchial asthma drug of choice ብለን የምንጠራው ማንኛው ነው? ከዚህ ጋር ያይዘን history of hypertension አለበት ነው። anyways hypertensive client ነው then bronchial asthma ታማሚ ነው። የአስም ታማሚና የሃይፐርቴንሽን ታማሚ ነው እንደማለት ነው። ስለዚህ ለዚህ ሰውዬ drug of choice ለብሮንኪያል አስማ አድሚኒስተር ማድረግ ቢያስፈልግ ማንኛው ነው? የመጀመሪያው አድሬናሊን ይለናል and ሁለተኛ ላይ ሳልቡታሞል ቲዮፊሊን and AAB and BC all ይለናል። ከዚህ ውስጥ ማንኛው ሊሆን ይችላል ነው? እንግዲህ ስናያቸው አድሬናሊንም ሆነ ሳልቡታሞልም ሆነ ቲዮፊሊን ብለን የምንጠራቸው it is the bronchial asthma drugs ብለን የምንጠራቸው ነው። ለብሮንኪያል አስማ በቀላሉ ትሪትመንት ሞዳሊቲ የምንጠቀማቸው ናቸው ማለት ነው። ከነዚህ ውስጥ ግን ነው ስፔሻሊ አድሬናሊን ብለን የምንጠራው it is contraindicated for hypertensive client ማርሶ። እንግዲህ አድሬናሊን ሁለት ኢፌክት አለው። አድሬናሊን has both vasoconstriction and broncho ዳይሌሽን ኢፌክት አለው ነው። ቫዞኮንስትሪክሽን ማለት ብለድ ቬዝል ኮንስትሪክት እንዲሆን ያደርጋል ማለት ነው። ብሮንካይ ላይ ደግሞ ዳይሌሽን ይፈጠራል ነው። እንግዲህ በብሮንኪያል አስማ ጊዜ bronchial asthma የሚከሰተው due to constrictions of the bronchi ማርሶ የብሮንካይ ፓርት በቀላሉ መጥበብ ወይም ኮንስትሪክት በመሆን ናሮ በመሆን የሚመጣ ችግር ነው ማርሶ። ለዚህ ያን ኮንስትሪክት የሆነው ነገር ዳይሌት ማድረግ ያስፈልጋል ነው። ያም ሜዲኬሽን ብሮንኮዳይሌተርስ ሜዲኬሽንስ ብለን እንጠራቸዋለን ማርሶ። ከዛ ውስጥ ነው ለአስም አድሬናሊን ትሪትመንት ይሆናል ነው but never give this adrenaline for hypertensive client ማርሶ or hypertensive patient ለሃይፐርቴንሽን ወይም ለደም ግፊት የጨመረ ታማሚ የሆነ ሰው በፍጹም መሰጠት የለበትም። ለምን ስንል ቫዞኮንስትሪክሽን ነው። እንግዲህ ሃይፐርቴንሽን የሚከሰተው due to constriction of the blood vessel ነው። blood vessel ናሮው ሲሆን ኮንስትሪክት ሲሆን የሚከሰት ነው። then ቫዞኮንስትሪክት የሚያደርግ ኢፌክት ያላቸው መድኃኒቶች ሰጠን ማለት ሰውየው ወዳውኑ ስትሮክ ዴቨሎፕ አድርጎ irreversible permanent damage ሞት ደረጃ ሊደርስ ይችላል ማለት ነው። ሰው ያ እንዳይሆን ነው አድሬናሊን በፍጹም ለሃይፐርቴንሲቭ ክላይንት መስጠት የለብንም። እንደውም ምን ይባላል? before providing or giving adrenaline injection first we need to check or assess his or her vital signs especially his or her blood pressure ማርሶ blood pressure ወይም የደም ግፊቱ መለካት አለብን ነው። ለምን ከተባለ ሃይፐርቴንሲቭ ክላይንት መስጠት ስለማይችል ለሃይፖቴንሽን መስጠት እንችላለን። የደም ግፊቱ ከቀነሰ ኮንስትሪክሽን ኢፌክት ስላለው በቀላሉ መስጠት እንችላለን but for hypertensive client መስጠት አንችልም። ለብሮንኪያል አስማ መስጠት እንችላለን ነው። ለዛ ነው መድኃኒቶችን ከመስጠታችን በፊት drug food drug problems የሚባሉ ሪአክሽኖችን እነሱን አሰስ ማድረግ ያለብን ብለን የምናወራው ማለት ነው። ከዛ ጋር ተያይዞ ነው anyways adrenaline is contraindicated for hypertensive client ማርሶ ይሄ አይሰጥም but the others the salbutamol and theophylline ብለን የምንጠራቸው ይሰጣሉ። so the correct answer is E ማለት ነው። B and C salbutamol እንደውም salbutamol በፓፍ ሊሆን ይችላል በታብሌት መልክ ይኖራል ነው። ሾርት አክቲንግ ብሮንኮዳይሌተርስ ብለን የምንጠራቸው ማለት ነው። ከዛ ውስጥ ሳልቡታሞል አንዱ ነው እንደማለት ነውና BC drug of choice for bronchial asthma ነው። ሌላው a 46 years woman with complaint of nasal swelling ማለት ነው። እንግዲህ 46 ዓመት ሴትዮ
ናዛል ስዌሊንግ የአፍንጫ ማበጠት and congestion አፍንጫ መጠቅጠቅ headache የራስ ምታት መጠነኛ የሆነ የሙቀት መጨመር low grade fever purulent or bloody nasal discharge ማለት ነው እንግዲህ ከአፍንጫው ደም የቀላቀለ ፈሳሽ and pain and sensations of pressure over face ማለት ነው እንደዚሁ ፌስ አካባቢ ላይ physical examination በሚሰራበት ሰዓት there are the sensations of pain ማለት ነው pain sensation አለ ነው ለዚህ sensations of pain over the face ማለት ነው with physical examination there is tenderness on percussion over the face ነው እንግዲህ tenderness አለ pain to touch ብለን የምንጠራው percuss መታ በመናድርግበት ሰዓት the over face አካባቢ ላይ there is a pain ማለት ነው so therefore no that is what is your possible nursing diagnosis as a nurse what is your possible nursing diagnosis ነው እንግዲህ ከዚህ ውስጥ ማንኛው ሊሆን ይችላል ነው ማስቶዳይተስ ብለን የምንጠራው አለ እንግዲህ ማስቶዳይተስ ብለን የምንጠራው it is an infection of the mastoid bone ብለን የምንጠራው that is located behind the ear ማለት ነው ወይም ከጆሮአችን በስተጀርባ በኩል የሚገኘው ማለት ነው ያካባቢ ላይ የሚገኘው ይሄ ማስቶይድ ቦን የምንለው አለ ማለት ነው ሶ ማስቶይድ ስዌል ያደርጋል ማለት ነው ያ ነው ማስቶዳይተስ ማለት ኢንፍላሜሽንስ ኦፍ ዘ ማስቶይድ ቦን ማለት ነው እሱ ሲሆን አንድ ሁለተኛ ላይ ቶንሲላይተስ ነው ቶንሲላይተስ ብለን የምንጠራው ደግሞ ጉሮሮአችን ጋር የሚገኘው በዳርና ዳር ላይ የሚገኘው የቶንሲል ፓርት ሲያብጡ ወይም ሲቆስሉ ማለት ነው ቶንሲላይተስ ብለን እንጠራለን ማለት ነው ያ ማለት እዚህ ጋር ፒክቸሩ ላይ እንደምንመለከተው እዚህ ዳርና ዳር ላይ የሚገኘው የቶንሲል ፓርት ነው ማለት ነው ይችኛዋ መካከል ላይ የምናያት ኦቭላ ብለን የምንጠራት ማለት ነው እንጥላችን ናት ደን በዳርና ዳር ያለው የቶንሲል ፓርት ሲያብጥ ወይም ኢንፍሌምድ ሲሆን that is tonsillitis ብለን እንጠራለን ነው ኖርማሊ ሁሉም ሰው ቶንሲል ብለን የምንጠራው ይኖረዋል ነው ግን በተለያዩ ባክቴሪያል or viral infection inflamed ሲሆን that is tonsillitis ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው እዚህ ጋር ከጎን የምናየው ደግሞ there is redness or discoloration of the throat ማለት ነው እዚህ ጉሮሮ አካባቢ ላይ ደግሞ ምን አለ discolored የሆነ ፓርት አለ ነው that is pharyngitis ብለን የምንጠራው ማለት ነው እሱ ጋር ማያያዝ እንችላለን ሌላው ሳይነሳይተስ ብለን የምንጠራቸው እንግዲህ ሳይነስ ላይ ወደ ስንት ሳይነሶች አሉ ወደ 3 አይነት ሳይኖች አሉ ሳይነስ ብለን የምንጠራቸው እዚህ ከላይ ግንባራችን አካባቢ ላይ የሚገኘው ፍሮንታል ሳይነስ ብለን የምንጠራው ማለት ነው then እዚህ ጉንጫችን አካባቢ ላይ የሚገኘው ማግዚለሪ and then እዚህ አፍንጫችን አካባቢ የሚገኘው ደግሞ ኤትሞይድ ሳይነስ ብለን የምንጠራቸው አሉ ነው እነዚህ ሳይነሶች ነው either bacterial viral infections inflamed ሲሆኑ የሚከሰተው that is sinusitis ብለን እንጠራለን እንግዲህ sinusitis የምንለው it is a common condition ነው in which the lining of the sinus ብለን የምንጠራው እንግዲህ የሳይነስ ላይኒንግ ብለን የምንጠራቸው become inflamed ማለት ነው ይህም ኢንፍላሜሽን በብዛት የሚከሰተው due to viral infection the most common usually it's caused by ነው viral infection ነው this viral infection may improve within 2 to 3 weeks ነው በ3 ሳምንት ውስጥ በቀላሉ ፊል ሊያደርግ ይችላል ወይም ኢምፕሩቭ ሊሆን ይችላል እንግዲህ ሳይነስ ብለን የምንጠራው ስሞል የሆነ ኤር ፊልድ ካቪቲ ነው በኤር ፊልድ ካቪቲ ነው ያም ኤር ፊልድ ካቪቲ የሚገኘው behind the cheekbones and forehead ማለት ነው cheekbone ወይም ከጉንጫችን እና በግንባራችን አካባቢ ላይ የሚገኘው ማለት ነው እነሱ ኢንፍሌምድ ሲሆኑ የሚከሰቱ ናቸው ስለዚህ ከዚህ ውስጥ አሁን እዚህ ጋር የምናየው nasal swelling congestion headache low grade fevers and nasal pain tenderness over the face አለ ነው ከዚህ ጋር ተያይዞ what are the possible nursing diagnosis ብለን የምንጠራው ነው so the correct answer is sinusitis ማለት ነው nasal congestion ካለ swelling ብለን የምንጠራቸው and then there is a sensation or pressure over the face during percussion during palpation የሚባል ነገር ካለ that is sinusitis ማለት ነው እሱ ማየት ነው so the correct answer is C ሌላው ሶስተኛ ላይ ታይፕ 2 ዲያቤቲክ መልተስ ካራክተራይዝድ ባይ ነው እንግዲህ ዲኤምን ስናወራ ወይም ስለ ዲያቤቲስ ወይም የስኳር ህመም ብለን የምንጠራው ሃይፐርግላይሴሚያ ምንለው ማለት ነው ሃይ ብለድ ሹገር ሌቭል ኦር ሃይ ብለድ ግሉኮስ ሌቭል ነው በደማችን ውስጥ የሚገኘው ግሉኮስ የስኳር መጠን ሲጨምር that is diabetes ብለን የምንጠራው እነሱም ታይፕ 1 diabetes mellitus type 2 diabetes mellitus and then gestational diabetes ብለን የምንጠራቸው ሊኖሩ ይችላሉ ማለት ነው ከዚህ ውስጥ ስለዚህ type 1 diabetes ብለን የምንጠራቸው these are autoimmune ብለን የምንጠራው ነው autoimmune ማለት due to beta cell destruction ነው ወይም autoimmune በሌላ አጠራር ነው
the body attacks itself ማለት ነው የኛ የሰውነታችን በቀላሉ የራሳችንን ሴሎች አታክ ሲያደርግ that is autoimmune ብለን እንጠራለን genetically ሊሆን ይችላል ከቤተሰብ ከፋሚሊ ሜምበርስ or this type 1 are juvenile onsets ብለን የምንጠራቸው አሉ juvenile ማለት ይሄ ምንድነው young age ብለን የምንጠራቸው ስፔሻሊ እድሜያቸው ከ30 በታች ያሉትን የሚያጠቃ ነው ታይፕ 1 ብለን የምንጠራው ኢንሱሊን ዲፔንደንት ነው በሌላ ወይ ታይፕ 1 then abrupt or onset ወይም acute onset እና ketone body ወይም ketoacidosis ብለን የምንጠራው የሚከስተው ታይፕ 1 ዲያቤቲስ ላይ ነው ማለት ነው ታይፕ 2 ላይ ስንመጣ autoimmune የላው then በፋሚሊ ሂስትሪ በጂን ምናምን ሊመጣ ይችላል genetically from parents ማለት ነው or በብዛት እነዚህ ደግሞ አዳልት ኦንሴት ብለን የምንጠራው ነው እድሜያቸው ከ45 እና ከዛ በላይ ከሆነ ኦንሴት ውስጥ ነው ነን ኢንሱሊን ዲፔንደንት ዲያቤቲስ ሜሊተስ ብለን የምንጠራውና ከዛ በተጨማሪ ኢንሱሊን ሬዚስታንስ ነው ማለት ነው ከዛ ጋር ነው እነዚህ ታይፕ 2 ዲያቤቲስ ብለን የምንጠራው so ታይፕ 2 ዲያቤቲስ ሜሊተስ ካራክተራይዝድ ባይ ኤክሴፕት ነው እንግዲህ ማለት ታይፕ 2 ዲያቤቲስ ሜሊተስ ካራክተሪስቲክ ያልሆነው ማንኛው ነው autoimmune no autoimmune markers insulin resistance age 45 years or older ማለት ነው and e እንግዲህ ቅድም ላይ እንደተነጋገር ነው እነዚህ ታይፕ 2 ዲያቤቲስ ሜሊተስ ብለን የምንጠራቸው ካራክተራይዝ የሚያደርጉት no autoimmune markers no insulin resistance and ኤጃቸው ደግሞ አዳልት ኦንሴት ወይም እድሜያቸው ከ45 እና ከዛ በላይ የሆኑት በብዛት የሚያጠቃ ነው ስለዚህ ያልሆነው ማን ነው ስንል autoimmune ማለት ነው this autoimmune characterized the type 1 diabetes ብለን የምንጠራቸው ማለት ነው እሱ ነው ማለት which is the most significant risk factor for type 2 diabetes ለታይፕ 2 diabetes most significant risk factors ብለን የምንጠራው ማን ነው age obesity race gender ማለት ነው ከነዚህ ጋር ማንኛው ሊሆን ይችላል ነው እንግዲህ mostly most significant risk factors ብለን የምንጠራው obesity ነው ከውፍረት ጋር ተያይዞ የሚመጣ ነው ማለት ነው so obesity be correct answers ሌላው አምስተኛ one of the following the chronic complications of diabetes እንግዲህ ዲያቤቲስ ብለን የምንጠራው የሚስኳር high blood glucose level hyperglycemia ብለን የምንጠራው chronic complications ብለን if left untreated ማለት ነው if left uncontrolled ማለት ነው ወዳውኑ ኮንትሮል ማናደርገው ከሆነ ወዳውኑ ትሪት ማናደርገው ከሆነ under control ካላደረግነው ነው ባጭሩ የስኳር መጠኑን ወይም ሌቭሉን በቀላሉ ማኔጅ ኮንትሮል ማናደርገው ከሆነ በሰውነታችን በብለድ ውስጥ ያለው ነው ማለት ነው ማንቀንስ ከሆነ ነው complication ነው the problem that arise during or after ነው the problem ከዛ ተያይዞ የሚመጣ ነው አንደኛ hearing impairment or የመስማት ማለት ነው deafness nerve damage neuropathy የምንለው kidney damage nephron የምንለው the functional units of what the kidney ማለት ነው የኪድኒ functional unit nephron ወይም እነዚህ ከፊልትሬሽን ጋር ተያይዞ የሚመጡ ማለት ነው እነሱን ትልቅ ስራ የሚሰራ ነው ኔፍሮፓቲ ነው አይ ዳሜጅ ሬቲኖፓቲ all and none ነው ስለዚህ complication of chronic diabetes ያልሆነው ማንኛው ነው እንግዲህ እዚህ ጋር የምናያቸው ሁሉም hearing impairment neuropathy nephropathy retinopathy ሁሉም ምድራቸው they are the chronic complications of diabetes ማለት ያልሆነ የለም so the correct answer is F none ማለት ነው ሌላው ስድስተኛ ሚስተር ባይደን president of America came to your hospital with musculoskeletal system disorder ነው እንግዲህ ባይደን የሚባለው የአሜሪካን ፕሬዚዳንት በመስኩሎስኬሌታል ሲስተም ዲስኦርደርስ አማካኝነት ኮምፕሌን ወደኛ መጥቷል ነው ወደ ሆስፒታላችን history taking joint stiffness ማለት ነው እንግዲህ ቴክ በመናደርግበት ሰዓት የጆይንት ስቲፍነስ ማለት ጡንቻ ወይም እነዚህ መገጣጠሚያ መታጠብ መዘርጋት ችግር ማለት ነው ፔን ማለት during movement ብለን የምንጠራው እሱ ጋር ነው or it is morning አካባቢ ላይ and it lasts more than 30 minutes ማለት ነው ያም ስቲፍነሱ ምንድነው አለመታዘዝ ብለን የምንጠራቸው ከ30 በላይ የሚቆይ ደቂቃ በላይ የሚቆይ ከሆነ joint involvement begin with small joint in the hands ማለት ነው wrist feet ስለዚህ ሲጀምረን ከትንሹ የመገጣጠሚያ ከጃችን ከዛ ወደ ሪስት ብለን የምንጠራው ማለት ነው then ወደ ፊት አካባቢ ላይ አይነት የሚሄድ ከሆነ anyways small joint አካባቢ ላይ begin የሚያደርግ ከሆነ
on physical examination ደግሞ we find bilateral edema ነው እንግዲህ bilateral ማለት በሁለቱም ማለት ነው እግር ላይ ከሆነ ሁለቱም እግሩ አንድ እጅ ከሆነ ሁለቱም ላይ symmetric involvement ተመሳሳይ ማለት ነው and joint that are hot swollen and painful are not easily moved ማለት ነው ለዚህ እብጠት አለው በጣም ከፍተኛ ሙቀትና and then ህመም አለው ማለት ነው it is difficult to move ማለት ነው ስለዚህ pain during movement ብለን የምንጠራው ከሱ ጋር ተያይዞ so what is possible nursing diagnosis ብለን የምንለው septic arthritis rheumatoid gout osteoarthritis and all none ነው የሚለው እንግዲህ morning sickness ከእነዚህ morning stiffness ወይም joint stiffness ብለን የምንጠራው አንድ ሚሆን ከሆነ bilateral edema የሚኖር ከሆነ ከዛም በተጨማሪ ደግሞ ከስሞል joint begin የሚያደርግ ከሆነና ደግሞ pain during movement ብለን የምንለው በእንቅስቃሴ pain በጣም የሚጨምር ከሆነ ነው so pain that is relief at rest ማለት ነው በመናርፍበት ሰዓት ከሆነ that is rheumatoid arthritis ብለን እንጠራለን ማለት ነው the correct answer ሌላው ሰባተኛ ላይ when blank grows slowly tends to metastasize to other structure of the body through circulation እንግዲህ grow ነው የቦን structures abnormality ብለን የምንጠራቸው ነው slowly ነው grow የሚያደርገው then tends to metastasize ማለት በቀላሉ spread የሚያደርግ ነው to other structure of the body through circulation በcirculation በደም ዝውውር አማካኝነት ወደ ተለያዩ ሰውነታችን ክፍል የሚሰራጭ ከሆነ and blank grows slowly ነው does not destroy the bone and surrounding tissue ያ ሳይሆን and does not spread to others body parts ማለት ወደ ሌላም እንደዚሁ spread የማያደርገው ማንኛው ነው so malignant bone tumors osteoporosis tumor ያለን የምንጠራቸው ሊሆኑ ይችላሉ ከዚህ ውስጥ ማንኛው ነው ስለዚህ የመጀመሪያው spread የሚያደርገው metastasize የሚያደርገው ማን ነው ከተባለ it's malignant ብለን የምንጠራው ነው malignant bone tumor ብለን ጠራዋለን and spread ማረጋው ደግሞ benign bone tumor ብለን ጠራለን so malignant የመጀመሪያውን ይሞላዋል ማለት ነው so malignant ብለን የምንጠራው ማለት ነው እዚህ ጋር ነው ይሄኛው ደግሞ benign ነው እንግዲህ እዚህ ጋር ስናየው respectively ሚል መግባት አለበት ማለት ነው ባይገባም ጥያቄው ስለሚነግረን respectively ማለት በቅደም ተከተል ሙላው ነው so the correct answer is B ሌላው ስምንተኛው which one of the following are classes of lower respiratory tract infection የታችኛው የመተንፈሻ ክፍል ብለን የምንጠራው ክላስ የሆነው ማንኛው ነው እንግዲህ respiratory tractን ስናወራ upper እና lower respiratory ብለን ጠራለን ነው upper most commonly ከmouth nose pharynx larynx አካባቢ ላይ ይወስዳል ከትራኪያ ጀምሮ ደግሞ እስከ alveoli of the lung ድረስ ያለው ደግሞ lower respiratory tract ብሎ ይወስዳል ነው ስለዚህ እንግዲህ respiratory tract ብለን የምንጠራቸው either upper ሆነ lower it is important for gas exchange ማለት ነው ለጋዝ exchange ነው የሚያገለግለው that means it is important for intake of oxygen and removal of carbon dioxide ወደ ሰውነታችን ኦክሲጅን እንዲገባ ለማድረግ ነው አንድ ሁለተኛ ከሰውነታችን ወይም ከሪስፓራቶሪ ትራክት ከብለድ ላይ ያለው ካርቦን ዳይኦክሳይድ የሆነው ዲኦክሲኔት የሆነ ብለድ ደግሞ ካርቦን ዳይኦክሳይድ አማካኝነት ኤክሴል እንድናደርገው ነው ኤክሳሌሽን ማለት ካርቦን ዳይኦክሳይድ ሪሙቫል ነው inhalation ማለት ደግሞ entry or inhalations of oxygen ማለት ነው ከዛ ጋር ተያይዞ ነው ለዚህ lower respiratory tract infections ክላስ ያልሆነው ማንኛው pharyngitis bronchial asthma sinusitis laryngitis ነው እንግዲህ upper respiratory tract problem ብለን የምንጠራቸው ምን ሊሆኑ ይችላሉ sinusitis ሊሆን ይችላል laryngitis ሊሆን ይችላል pharyngitis ብለን የምንጠራቸው ሊሆኑ ይችላሉ tonsillitis እያለን የምንጠራቸው በሙሉ አሉ ነው ለዚህ እነሱ so bronchial asthma the bronchi part ስለሆነ bronchi ደግሞ it include or it is a classes of lower respiratory tract passage ማለት ነው so asthma infection pneumonia ጨምሮ pneumonia bronchial asthma bronchiectasis ምናምን ብለን የምንጠራቸው ደግሞ lower respiratory ይሆናሉ ሌላው ዘጠነኛ why does reducing how much salt or sodium you eat helps to prevent high blood pressure ነው እንግዲህ እንደሚታወቀው አንድ ሰው የሃይፐርቴንሲቭ ክላንት or የደም ግፊት ታማሚ ከሆነ የጨው ወይም ሶዲየም ሳልት አጠቃቀሙ እንዲቀንስ ይደረጋል ሪዲዩስ እንዲያደርግ ነው ስለዚህ ለምንድነው ይሄንን ጨው መጠን እንዲቀንስ አመጋገቡ ላይ ያለውን የጨው መጠን እንዲቀንስ የሚደረገው ለምንድነው ነው የመጀመሪያው ላይ it helps to keep your heart beat steady ማለት ነው
ሶ ስቴብል እንዲሆን ወይም ኖርማል እንዲሆን ለማድረግ አንድ ይላል heart beat ሁለተኛ to reduce fluid build up in the body ነው ሰውነታችን ላይ የፍሉድ ቢውልድ አፕ ማለት የፈሳሽ ነገሮች መጠራቀም መብዛት መጨመር ማለት ሶን ለመቀነስ ነው then it allows the vessel to relax blood vessel ያ ማለት vasodilation effect አለው እያለን ነው እንደማለት ነው it raises the levels of HDL ነው high density lipoprotein ነው እንግዲህ ኮሌስትሮል ላይ ስንመጣ high density lipoprotein low density lipoproteins ብለን የምንጠራቸው አለ commonly low density lipoprotein or LDL ብለን የምንጠራው bad cholesterol እንለዋለን ይሄ good cholesterol ብለን የምንጠራው ለመጨመር ነው ወይ ይላል so ከዚህ ውስጥ እንግዲህ ሳልት ወይም ሶዲየም ሌቨልን መቀነሳችን የሚጠቅመው ለምንድነው ከተባለ it is important to reduce the fluid build up in the body ነው so በሰውነታችን ላይ ያለው fluid build up ለመቀነስ የጨው አጠቃቀማችንን እንድንቀንስ እንገደዳለን ማለት ነው ሌላው what can you do to control high blood pressure ማለት ነው እንግዲህ blood pressureአችን ከጨመረ ምንድነው የምናደርጋቸው ግን accept ነው ያልሆነው so የመጀመሪያው take the blood pressure medicine prescribed by your provider ማለት ነው እንግዲህ በፕሮቫይደር ወይም በሄልዝ ኬር ፐርሶኔል ታዘዘው መድኃኒት በአግባቡ መውሰድ አንድ ሁለተኛ ላይ get to and stay at healthy weight ማለት ነው ክብደታችን ጤናማ ክብደት እንዲኖረን ማድረግ ጤናማ ክብደት እንዲኖረን ካደረገን መድኃኒቶችን በአግባቡ ከወሰድንና exercise regularly የምናደርገው ነው we can control high blood pressure ማለት ነው ከፍተኛ የደም ግፊትን መቆጣጠር እንችላለን all none ነው ለዚህ እዚህ ጋር ያልሆነው ነው ከፍተኛ የሆነ ደም blood pressure መቆጣጠር ማንጠቀማቸው ነው none ነው ስለዚህ all are the control mechanism for high blood pressure ማለት ነው ሌላው 11ኛው ነው the following contribute to high blood pressure ማለት ነው እንግዲህ high blood pressure ወይም ከፍተኛ የደም ግፊት መጨመር ብለን የምንጠራው contribute የሚያደርገው የሚጨምረው የሚያነሳሳው ወይም enhance የሚያደርገው ማለት ነው or risk factors ብለን የምንጠራው ለblood pressure high blood pressure risk factors የመጀመሪያው getting a lot of calcium ማለት ነው ብዙ ካልሲየም ሌቭል ያላቸው ምግቦች መውሰድ getting a lot of vitamin C drinking a lot of alcohol all of the above and no እንግዲህ እዚህ ጋር መልስ እንደምናየው high blood pressure ወይም የምንድነው የደም ግፊት የጨመረ ታማሚ ከሆነ ሰዎች አንደኛ እንዳያጨሱ ወይም avoid or we need to counsel to cessations of smoking ብለን የምንጠራው quiet smoking እንዲያደርግ ነው drinking alcohol ከተባለ alcohol with moderation ብለን የምንጠራው ስፔሻሊ ይመከራል or reduce the consumptions of alcohol ነው ስለዚህ a lot of alcohol drink የምናደርግ ከሆነ high blood pressureአችን ምን እንዲያደርግ እንዲጨምር ነው but the other calcium እና vitamin C ደግሞ most commonly blood pressureአችንን የመቀነስ ኢፌክት ስላላቸው alcohol ነው ማለት contribute risk factors 12ኛ ላይ high blood pressure are the main causes which of these ነው እንግዲህ high blood pressure ወይም ከፍተኛ የደም ግፊት ብለን የምንጠራው main cause ምንድነው ምን ያመጣል ነው the main cause of which so what happen if the high blood pressure is not managed or if not treated early no if left untreated what happen no after so ምን ሊከሰት ይችላል ነው በብዛት እንግዲህ ስትሮክ ታማሚ ይሆናል እንደማለት high blood pressure ታማሚ ከሆነ ስትሮክ ነው ዴቨሎፕ ሊያደርግ የሚችለው ሱን ማይት ነው ሌሎችም ዴቨሎፕ የሚያደርግበት ወይ አለ high blood pressure ለዲያቤትስ ለሃርት ፌለር የሚባሉት ያመጣል commonly ግን the main cause ምንለው ማለት ነው ስትሮክ ነው ዴቨሎፕ የሚያደርገው ማለት ነው ሌላው 13ኛ ላይ air sac ነው that are the site for gas exchange in the lung ነው እንግዲህ gas exchange የሚካሄድበት የlung air sac part ማንኛው ነው ስንል larynx the voice box ምንላት bronchi bronchioles and alveoli of the lungs are it is the site where gas exchange takes place that means intakes of oxygen and removals of carbon dioxide የሚሆንበት that is air sac ስለሆነ ማለት ነው እንደዚሁ blank space የመጨረሻው ላይ blank and blank are device used to measure blood pressure ነው እንግዲህ blood pressureአችን measure ለማድረግ የምንጠቀምባቸው ዲቫይሶች ወደ 3 አለ commonly እኛ ሀገር in Ethiopian country ወይም in Ethiopian country የምንጠቀምበት ወይም እንደ ኢትዮጵያ አገራት ማርሶ የምንጠቀምበት ማርሶ so sphygmomanometers የምንላቸው especially aneroid እና mercury sphygmomanometers የምንለው አለ so aneroid mercury then
ዲጂታል የምንላቸው sphygmomanometers are device used to measure blood pressure ነው። ሁለተኛው ላይ blank is a protective flaps of skin ማለት ነው that fold down to protect the respiratory tract or airway when we swallow ነው። እንግዲህ swallow በምናደርግበት ሰዓት ማለት ነው swallowing reflex so swallow በምናደርግበት ሰዓት anything food or drinks ብለን የምንጠራቸው ፈሳሽ ሊሆን ይችላል ምግብ ሊሆን ይችላል በምናደርግበት ሰዓት ያ food or drinks product ቀጥታ የሚገባው ወደ በኢሶፋገስ አማካኝነት ወደ stomach ነው ማለት ነው። ግን swallow በምናደርግበት ሰዓት ወደ መተንፈሻ አካል ክፍል እነዛ swallow የምናደርጋቸው ፈሳሽ ወይ ምግብ product እንዳይገባ የሚከላከልልን በር እንደማለት ነው። protective flaps of skin ማን ነው? So these are epiglottis ብለን የምንጠራቸው epiglottis a protective flaps of skin not it is leaf like structures ብለን የምንጠራቸው ነው እንደ leaf ቅጠል አይነት ማለት ነው። ያም fold down ተሆንና swallow በምናደርግበት ሰዓት it is important to block the respiratory tract or the passageway ብለን የምንጠራው ነው to prevent entry of any food or drinks to the airway ነው ወደ airway እንዳይገባ ለማድረግ ማለት ነው። ለዚህ epiglottis ናት። ሌላው ሶስተኛውና የመጨረሻው ለዛሬ በክፍል 50 ይዤላችሁ የቀረብኩት blank is a device used to measure blood glucose level እንግዲህ blood glucose levelአችንን ወይም የደም ምን ብለን የምንጠራቸው ማለት ነው በደማችን ውስጥ የሚገኘውን የስኳር በደማችን ውስጥ የሚገኘውን የግሉኮስ መጠን ለመለካት የምንጠቀምበት ዲቫይስ ማን ይባላል ከተባለ እንግዲህ ግሉኮሜትሪ እንለዋለን። ግሉኮሜትሪ a device used to measure what high blood pressure high blood glucose level high blood sugar level ማለት ነው። ለዚህ እሱ ነው either hypoglycemia ነው hyperglycemia የሚለውን እነሱን ዲያግኖስ ለማድረግ most commonly እንግዲህ hyperglycemia ዲያግኖስ የምናደርገው if the glucose level within the blood is greater than or equal to 126 mg per deciliter እና በለ 126 እና ከዛ በላይ ሲሆን that is a fast blood sugar የሚባል አለ። ስለዚህ fasting blood sugar level ወይ FBSን ስንሰራ 126 እና ከዛ በላይ ከሆነ that is high blood glucose level or hyperglycemia diabetes ብለን እንጠራለን ማለት ነውና የስኳር ታማሚ መሆን አለመሆኑን ለማረጋገጥ ነው። ስለዚህ ውድ አድማጭ ተመልካቾቻችን በክፍል 50 ይዤላችሁ የቀረብኩት እነዚህ ጥያቄዎች ይሄን መስል ነበር። ለቻናላችን በድጋሚ አዲስ ሆናችሁ ቻናሉ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ አድርጉ እያልኩኝ እንደዚሁ ሁሉ ጊዜ የምንሰራቸው አስተማሪ ጤና መረጃዎች እንዲደርሷችሁ የደወል ምልክቷን በማብራት አጋራችን ሁኑ። መንጌ ነበርኩኝ። ሰላማችሁ ይብዛልኝ።